Thianghlim, amah thangṭhat te dingin hruaikhawmtu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuiṭum Thanksgiving lungawinak revival service kan ti. Pathian thangṭhatnak kan nei tampi, kei tla ka lungawi zet. Kohhran sungah thlisia hrang ih natsia in October thla neta lam ihsin damlo ziangmawzat kan um ih khawm thei loin Cawlni voi thum kha biakinn ah mipi khawm lo ih kan um ih, tu cu a na ti kan thei ding um lo khawpin a dam lam lawnglawng si ruangah Pathian min thangṭhat si ko seh. Cuih tlunah ti lungawi sopar tein innsang tinte kan pehtlaimi ah lungawinak thar zet kan nei tiah kan hmu ih, biakinn ah kan khawm thei lo nain Khrih ah a nungtu taktak pawl cu bulpak kan pehzom awknak kha a thupi sawnmi a si. Jesuh Khrih biakinn pakhat hman a rak sak lo cu a san lai a ti. Ziangruangah a thupi sawnmi kha hi biakinnpi kut ih sakmi ah kan um tlang, kan biak tlang hnakin a thupi sawn cu amah le kanmah bulpak pehzom awknak kha a nung ringring ding kha a thupi sawnmi a si. Cumi kha kan peh sunzom vivo ding timi kha tuihsun ah hmaisabik ka sim duh ih, tuihsun ah kan sim ding Jesuh Khrih ah lungawinak a kim, in kam ciami, in pek zomi dunglam ah tampi kan sim ih, tuihsun kan tong laimi siseh, hmailam ah in pek, in kam ciami pawl parah hngatin kan lungawinak kha a famkim a si timi kha kan sim ding. Cunah tuihsun ah hmaisabik ka sim duhmi cu Jesuh Khrih neitu pawl cu Jesuh Khrih ah kan lungawinak a famkim lo sile, cu hnak ih ṭha Pathian in pek ding in nei nawn lo. Lei ah siseh, van ah siseh, a ṭha bik miangmo in pek zo si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cunah lungawinak dingah zianghman in pek bet a ṭul nawn lo, Pathian zumtu pawl cu. Oh. Ka duhmi tampi um sisi, pe hrih lo pi nan ti men thei dia. Kei tla duhmi tampi ka nei maw? Nei e, ka duhmi tampi, ka duhmi 100 lakah pakhat hman ih a famkim lo men thei. Ka nauhak lai ka duh thusam thawn ka tahṭhim si le maw? Asinain ziangruangah ka lungawi thei, ka duhmi parah ih sal ah ka tang nawn lo, Jesuh Khrih ah ka lungawinak famkim sawn ruangah a si. Hi kohhran tla biakinn design kan suaimi kha nan hmu ko tiah, tumpi mi let lai si. Kan duhmi si nain a te sawn in pek ruangah hi biakinn kut ih sakmi parah kan lungawi lo, amah Jesuh sawn ah kan lungawinak si. Come on, amen. Curuangah cun hitawkah a hmaisabik ka sim duhmi cu kohhran sungah member kan sinak kan lungawinak dingmi si. Kohhran member kan si. Ziangahtile Jesuh in kohhran cu, ziang a si ti tile cu, Tirhthlah bung 1, next slide kan zoh sile. Tirhthlah bung 1 cang 14 ah, ka lo sim Peter, nang cu lungto na si, hi lungpi parah ka kohhran ka ding, thihnak hman in a neh thei lo ding a ti. Coronavirus in kohhran a neh thei lo maw? Kohhran thuanthu kan zoh sile, Rome Empire in na kohhran zumtu pawl thah a tum ih a rak that taktak kohhran pawl. Tu Polycarp tla kha nan thei ding, Bible tlawng kai cun kum 86 sung a thlanmual kha va feh maw, Turkey ram ah. Polycarp kha ziangtawle Rome ralkap pawl an kai ih meisa in an ur ih a thi thei lo ih meisa an feipi in an sun ih a taksa kha ihsin tidai a suakmi in, thisen a suakmi in meisa mit ṭheh an ti. Cutikah, "Hey, Pathian phatsan awla kan lo that lo ding," an ti. Kum 86 chung Pathian ka rian ih thil sia pakhat hman in Pathian ih tuah hrih lo ruangah ka phatsan dah lo ding a ti. Mi hminthang rawngbawltu a si. An ur, meisa in an ur ih feipi in an sun khalah ka Pathian in ka parah thil sia pakhat hman in an tuah hrih lo. Nannih in thil sia nan tuah ruangah ziangah Pathian ka phatsan ding a ti. Curuangah leitlun ah pandemic in 1918 ah leitlun ah tu hnakin a na sawn men thei. Sinain tu cu leitlun media cak tikah bum, bum, bum kan thei thluh tiah million 30, million 50 karlak kan thi an ti leitlun ah khalai ah. Kum 1918, kum 20 karlak ah khan maw? Asinain kohhran a thi cuang lo. Second World War, First World War, million tampi minung ral an do nain kohhran a thi cuang lo. Kohhran hi harsatnak a ton zat cak sinsin men si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cumi ah kan tel ve, kohhran ti cu biakinn si lo, zumtu pawl kan nunnak sawn ka simmi si. Curuangah kan hrampi ka lungpi si, Jesuh in ziang ti ka thu zirhmi a thlun ih nungtu pawl cu thlipi hrang ih ruahpi sur khal le a fen thei lo ding, leitlun ah nei ngan zi si puai lu mu zi cian mai e. Kawl ṭong kan vun hmang ta ding, Kawlram ra kan si ve ang ti. Cumi ih ziang vek harsatnak si le a hnin thei lo ding, a thlong thei lo ding, a sawn thei lo ding, kohhran zumtu kan si. Mah lawngte cu kan zoh dingmi ah, next slide kan zoh sile, leitlun kohhran pawl lakah a thi rero mi ziangruangah biakinn an khar, zumtu pawl Khrih ah nung nawn lo ih pawlkom ah nung ruangah a si. Social church, lumuzi church fangah nung. Hitawkah line nan hmumi khi a sen khi mainline Protestant pawl, mainline Protestant timi cu PCUS pawl, Pentecost, Methodist Church ti vek pawl, Presbyterian Church, PCUS timi pawl, Presbyterian, cun Lutheran pawl, kohhran 10 lai, Seven Sister Church an ti, ti a tum bik pawl. Kha pawl kha tui a sen pawl khi zoh le an thi rero. An ṭum suk vivo. Evangelical pawl khi, a green pawl khi ti, evangelical zumnak ah Pathian thu cu, Bible cu a sual thei lo, palh thei lo, Jesuh Khrih cu lawng hi kumkhua rundamnak ah in thlen theitu si, tiah evangelical Thuthang Ṭha sim ding, the Great Commission, Thuthang Ṭha sim ding a fehsuaktu kawhhran pawl cu zoh la an ṭhang sinsin. Cunah kannih khal kha khuitawk kan tel timi kawhhran kan tel ti lawng tawk lo. A thimi kawhhran ah maw kan tel, a nungmi kawhhran kan tel timi kha fiang ṭulmi a si. Cunah tuisun tiang kan zoh sile Pathian a nungmi kawhhran ah in pehzomtir i, a ṭhangmi kawhhran in pehzomtir i, in hruai i, in kilven ruangah Pathian min thangṭhat si ko seh. Lungawi ding kan si. Leitlun ah political party pawl an hlo thluh ding. Republican maw, Democrat maw, party an hlo thluh ding. NLD maw, ziang D maw, CNLD maw, NLD maw, ziang party maw, an si khalen. Kawlram ah sile cu an hlo thluh ding, san a hlo lo ding pawlkom cu Khrih pawlkom kawhhran lawng a si. Leitlun i a thup Pathian i a ngai poimawh bik pawlkom cu kawhhran lawng a si. Leitlun empire pawl an hlo ṭheh, Babylonian Empire cem, Egyptian Empire cem, leitlun super power pawl, Ottoman Empire cem, Roman Empire cem, Greek Empire pawl an cem, British Empire, ni ṭha dah lo timi pawl a cem ṭheh nain Khrih kawhhran cu kum 2000 cu a karhzai sinsin mi a si. Mangbangza, cumi lakah nang le kei kan tel ve hi lungawi za a si. Cun ziah tile next slide kan zoh sile cu, nannih cu hi kawhhran member nan si timi ziang so um zia, vancung ram ah nan hmin nganmi si zo tinak sawn si. Hi pawlkom i kan telnak kha ka simmi si lo. Vancung mi innsang kan tel zo. Jesuh Khrih nih dungthluntu pawl khan leitlun i thilmak tuah theinak pawl kha thupi tak an ruat. Khawsia dawi sei, thlarau sia an va dawi suak a ti. Bawipa nih min in khawsia pawl kan dawi in tlan thluh. Ho! Mak tuk aw, thilmak kan tuah thei. Jesuh in ziang a ti. Hei, sika sika thlarau ṭha lo in nan thu an ngai ruangah khan nan lungawi hlah uh. Nan hmin vancung ah ngan a si ruangah lungawi uh. Kawhhran kumkhua i a member nan simi ruangah, Khrih kawhhran a ruang pehzom nan si ruangah, nan hmin kha kumkhua ngan cia si ruangah nan lungawi sawn uh, tiah a timi a si. Tuisun ah vancung ram ah hmin ngan ciami hmuahhmuah kan za beng lungawi thu kan sim pei, come on. Amen. Vancung ram citizenship na si, America nan rak tiah citizenship pek ciami kan ra lo tiah green card kan ra siau cop. Ma, tu ta green card citizenship kan siau bet a ṭul lai. Vancung ram ah form fill up a ṭul nawn lo. Hi tawk a si, pek cia zomi kan si. Vancung ram na thlen tiah na inn ah na thleng sawnmi si. Cumi cia kan si, leitlun hi mikhual vek kan si sawn i, curuangah leitlun in in huatnak, in do ṭheunak sawn si. Kan si kumkhua nunnak nei ciami amah khan seal Pathian i zawi cabu ah lei le van sersiam hlan Tuufano Jesuh Khrih nunnak cabu sawn na hmin ngan um curuangah lungawi sawn aw. Khawsia ti vek an hmin an lo na thu an ngai ruangah mak ciamco ruat hlah. Khai khawsia cu thothe vek fangah Bawi sui a ruah men si maw? Nunnak tuktak men fang, thothe kannih kan ruah vek tuk fang, site thothe vek nuk tluk hman in Jesuh hrangah si lo, khawsia ti vek, thlarau sia ti vek dawi suak. Thil mak ah ruat lo ni hrang kha. Cumi hnakin vancung ram ah nan nunnak ngan a si zo kha. Cui tlunah ziang si le kawhhran cu ziang si le um zia ti next slide kan zoh si le John, Matthai 24:14 cun miphun hmuahhmuah hnenah theih dingah hi Thuthang Ṭha, vancung uknak Thuthang Ṭha, leitlun miphun hmuah sim a si ding e ti. Cui tlun, cutikah a netnak a thleng ding ti. Leitlun sankimnak ding Khrih rawngbawlpi a na ṭuanpi ah in cohlan a kawhhran timi cu Khrih rawngbawlpi a uknak zaitirtu ding i a rawngbawlnak si. Government pawl a si lo maw? A ngaimi cu company tumpipi, Amazon company si lo, American government si lo. Hmanrua men a si. A thupi bik sawn cu a kawhhran sung i lei le van sersiam hlan Pathian i tumtahmi a planning famkimtertu sungah kan tel ve a si. Na telnak kha bang aw lo men thei. Hrekkhat tangka kiltu, hrekkhat hmunawm phiattu, hrekkhat thlacamtu, hrekkhat cu music tumtu, hrekkhat pastor kan si nain kan zaten sankhuk lei le van sersiamtu Pathian in a tumtahmi famkimtertu a si. Cuih tlunah kannih cun kan lungawinak kha leitlun ah a ṭhum aw lo. Kawhhran pawl i kan lungawinak cu kan building ah a si lo, mi kan tam le mal ah a si lo. Next slide kan zoh si lo, Luke 15:7nak cu, cu bangtukin sual sirnak a ṭul lomi miṭha 99 hnakin a sual a sirmi misual pakhat hrangah vancung lungawinak a tam sawn a si ti. Kan lungawinak kha Pathian lungawinak thawn kan ṭawm aw a si. Leitlun mi pawl cun phei a kai ti kan lungawi ṭheu tiah, a sual ka ti lo khami kha. Turkey sa kan neh ti kan lungawi ṭheu tiah. Bawlu sit kan sit kan neh ti kan lungawi. Min in lawm ti kan lungawi. Asinain kan thlarau, kan lungawinak taktak cu, kawhhran in hnaṭuannak kan lungawinak cu, hi kawhhran in thlarau hlo, Khrih a thih hnawhsanmi Khrih hnenah paziat kan hruai timi kha kan lungawinak sawn si. Vancung i lungawinak kha ṭawm vetu kan si zo ruangah, cucu kan lungawinak kha leitlun i theih thei lomi, a pek thei lomi sawn kan si. Cule hna kan ṭuannak ah zumtu pawl cu Leitlun ah zovek kan si khal le, degree kan nei maw nei lo maw, kan fim, kan aa maw, nunau maw, nauhak maw kan si, mipa maw kan si, zovek kan si khal le. Next slide kan zoh ding, ziangruangah kan lungawi ding khal le si, zirhtu Thlarau Thianghlim kan nei zo. Bawmtu Thlarau Thianghlim, lungawinak Thlarau kan nei zo. Jesuh ziang a ti le, nan hnenah ka um lai ah hin thu cu ka lo sim zo, ka hmin in ka Pa in a run thlah dingmi bawmtu Thlarau Thianghlim in ziang hmuahhmuah a lo zirh ding ih, ka lo sim ciami pawl hmuahhmuah khal a lo cinkenter ding a ti. Kan i Laimi tete ka zoh tikah ti, ka khuaruah a har ṭheu. America ram ah ka thlen dingah hitawk ah kum 7 lai cozah hna ka rak ṭuan ih minung tampi nitin ten ka hmu ṭheu. An thuanthu ka zoh tikah ka khuaruah hi har. Cun hitawk ah realtor ka rak ṭuan lai ah mi inn tampi ka lut ṭheu, Mirang pawl inn tiang khi ka lut tikah, Laimi inn ka lut tikah ka khuaruah hi har. Lai khuate ra, keimah vek cawleng hman nei dah lo ti, bicycle hman kan khua um lo cu, bicycle kan nei le nor in nor ṭul cu zin um lo ti. A suk le so lawnglawng si. Cawleng hman nei thei lo. Cuvek hi America ram thlen tikah motor ṭha, inn ṭha, an inn thianhlim dan tete, TV, flat TV le sofa set thawn leitlun ah kan porhawknak ka simmi si loin Pathian ih fimnak in pek ih ziangtin kan nung ding, tangka malte thawn ziangtin famkim kan nung ding ti in zirh ti fiangte ka hmuhmi si. Ka sim ṭheu ih ti capo si lo, thungai si ti. Laitlang ih si ra Indianapolis pakhat cu motor va lei, a rualnu kha kiangah to ih motor lei kha a vun mawng sin kha mangbang tak a cawn a cum a ciamco. Ziah na cum awk ciamco ka rual hi, hi keimah taktak ka si maw, motor ka mawng hi ka san aw si a ti. Kei vek ih Laitlang ah cawleng hman nei, cycle hman nei dah lo mi, thingpul lo thlo mi, motor ka mawng thei keimah ka si hman ka zum lo a ti. Pathian in nun dan ding. A ngaingai cu amah vek tangka nei tampi, America ram minung tampi motor an lei thei lo. Tiah thil dang an hman thluh, a hman dan an thiam lo ruang. Pathian in fimnak in zirh. Leitlun minung zoh cun kan aa zet vek nain Pathian in nun dan ding a hrampi bik. Pathian nung theitu, thawhlawm khal kha mah nei i ding khop lo cingte Pathian hnenah a keng thiamtu. Nauhak pa tein amah ei ding a kenmi kha Jesuh hnenah a pek tikah malsawmnak a pun vekin kannih tla hi kawhhran tumpi kan si lo, milian kan si lo, asinain kan ei ai cabuai parte Pathian a rawngbawlnak a thiam pek thiamtu Pathian in pek khawm kan si. Cuih fimnak kha Pathian thutak Bible siar tikah nun dan ih a thianghlimmi, a lungawimi, a hnangam daihnak, nunnak hrampi Pathian ih a zirhmi kan si ruangah milian hmaiah, mirang mirum hmai nan din khal le, company employer hmai nan din khal le, ningzah ding, thlaphan ding, palik hmai nan din khal le, court hmai nan din khal le, ningzah ding um lo. Pathian ih a lo zirh ding nun dan thawn pehpar a ti. Bawmtu thlarau kan nei zo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah zumtu pawl hi lungawi lo thei kan si lo. Leitlun mifim bik pawl, PhD tor le seng a neimi le mifim scholar an timi, philosopher an timi pawl in an ruat ciamco, biaknak lamah rawl ei loin puan sen an sin ih nupi pasal nei loin thla an cam, sihmanhsehla leilungpi ziangtin a thawk ti an thei thei lo. Minung khui in kan ra ti an thei thei lo. Hindu, Buddhism, Muslim seh, ziang vek khal an thei thei lo ih khi thutak fimnak hi Pathian thu lawng, minung nunnak a thawk hlanah khui in a ra an thei thei lo. Hi leilungpi cem ding tiah an zum. Tuah cu space scientist pawl khal in an zummi cu leilungpi kum reipi dam nawn lo ding an ti. Khui ah kan um ṭul, thlapi dangah, silole Mars cu planet dangah kan ṭhawn a ṭul an ti. Tu cumi hrang an timtuah ciamco cu. Sian, khuitin a tawp hnuah khuitin kan um ding ti kha, kannih cu Pathian, lei le van sersiamtu Pathian in in simmi kan si, zirhmi fimnak a hrampi bik zirhtu kan nei. Pathian min thangṭhat si ko seh. Jesuh lawng in cumi cu sim theimi si. Curuangah nitin te kan lungawinak kha kanmah lam ih kan hmuhmi, kan tonmi le mi in pek theimi si loin kan sungah thlarau, lungawinak thlarau kan neih ruangah a rah suakmi si. Mi laksak thei si lo, mi pek thei si lo. Leitlun ih pek thei si lo, laksak theimi si lo. Galatian bung 5 sungah ziang kan hmu thei ti si le, next slide kan feh ding maw? Galatian bung 5 sungah ziang kan hmu thei si le cu, sikhalsehla thlarau ih a rah suakmi cu duhdawtnak, lungawinak si ti. Hnangamnak, lungsaunak. Aw. Zoh nik uh. Khai lungawinak kha mi in pekmi si lo ih, mi in laksak theimi si lo ih, kan tangka, kan len, kan fim parah a hngat aw lo ih, kan sung ih thlarau si a irh suakmi lungawinak si. Cirhtinung vek ih a putmi, kan sung ih thlarau ih a putmi, curuangah zumtu pakhat na lungawi lo ve tein na tuk ruang si lo, na sual tuk ruang si lo, mi na lo duh lo ruang si lo, na farah ruang khalah si lo. Na lungawi lo ve tein khai thlarau ah na nung lo ih, tisa ih na nung ruangah si. Curuangah kei tla ka lungawi lo le ka thin a heng le khi ziangtin ka tuah ti le ka nu ka kawk ciamco ṭheu. Nan zum maw? Ka lungawi lo le ziang ka tuah ṭheu? Ka rupa pawl ka mawhsiat ciamco maw? Si lo. Ka lungawi lo ve tein ziang ka tuah, rawl ei lo in ka um ṭheu. Bawipa, ka tisa hi ka sungah a cangvai ṭheu. I nehsak aw, thlarau nangmah bawmtu ka ṭul ka ti. Cunah ka lo cah hai ding, na lungawi lo si len kha, zohman mawhsiat hlah, nangmah lang kha mawhsiat hlah, na nupi na pasal kha mawhsiat hlah, kawhhran kha mawhsiat hlah, cozah kha mawhsiat hlah aw. Na lungawi lo ve tein rawl ei nawn hlah, na tisa kha rawl cawm nawn hlah. Thlarau kha na ṭul tinak sawn si. Na sung ih irsuak dingmi si. Na sung ih lungawinak kha mi in na nupi pasal lo lungawiter kha na hngak si le, midang ih lungawiter na hngak na thih tiang lo lungawiter caan um ding, lungawi lo caan um ding. A sunglam ih irsuakmi sun ah zan ah siseh, leitlun na duhdawtmi pawl a lo tlansan lai hmanah, dung lo tun khalah, sunglam ah Pathian lo tlansan dah lo ti a irsuak ringring a si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Cuih nunnak a tep ngah zotu cun leitlun ah an buai nawn lo. An lungawinak midang par an hngat nawn lo. Kawhhran pawlkom an hngat nawn lo. Mawṭaw inn le lo an hngat nawn lo. Mi in in lawm le lawm lo tiang hngat lo. Hrekkhat cu kanmai kan lungput kha beidong cian kan um cu. Beidong cian kan um tikah ziang hmuahhmuah khi a sia zawng hlin kan hmu ṭheu cu. Voikhat tla nupinu pakhat hi cawlni sun ah rak khawm ih cei aw mawi em em in a cei aw mawi, a hnipuan ṭha bik, a make up ṭha bik, a hair style ṭha bik in a tuah ih a rual in rak cibai, "Ka rual, tuisun cu na va mawi ve, ala, min tami vek na sual dih. Cucu nidang cu na mawi lo i tinak maw si?" a ti. A rualnu cu, "Sorry, sorry, nidang na mawi lo ka lo tinak si lo, tuisun cu special na mawi cu ka lo tinak si," ti. Kha, a ruahnak a peng a si cu ziang maw kha peng thluh cu tiah. Na mawi ti khal cu thinheng, na mawi lo ti cu thinheng thotho ṭhung fawn ding si. Cun kan nunnak kha lenglam mi in ziang in tuah ti si lo. A ngaingai cu kei tla ka rak ruat sual maw, Pathian Bible tlawng ka kai hnu kha mi siatnak ka theih thei dan si. Tu cu mi siatnak, mi ṭhat lonak ruangah ka lungawinak zianghman hnaihnok thei nawn lo. Na lungawinak kha midang in ziang an tuah timi ruangah lo hnaihnok thei si le midang ih sal na si tinak si. Na lungawinak leitlun in lo hnaihnok thei lai si, leitlun in sal na tang lai tinak si. Na lungawinak kha na duhmi na ngah lo ruangah na riahsia si le nangmah ih duhnak thinlung sal ah na tang lai tinak si. Cumi lakin kan luat zo ih kan i cu kan lungawinak kan sung ummi thlarau in a irhsuakmi sun ah seh, zan ah seh, mi in in duh ah in duh lo seh, leitlun in hua in do lai khalah sehla, leitlun harsatnak in pek lai khalah, khai Thlarau Thianghlim ih a irhsuakmi lungawinak, nunnak tinung, cit tinung kha thlarau ih a irhsuakmi kan si ruangah kan lungawinak kha a hnin thei lomi kumkhua ih Jesuh a rat lai hlan lo, amah khan chiat guarantee kan sungah thlarau in umpitu Pathian kan nei ruangah fimnak thu ah mi vek ṭong kan thiam lo khale kan nunnak a tikcu tiah Pathian ih kanmah bawmtu ding minung a hmang thei, ramsa kha hmang thei, vate kha hmang thei, cuvek ih in bawmtu thlarau hi lei le van sersiamtu Pathian ih thlarau kan sungah um ruangah huham cahnak thawn in umpitu Pathian kan nei ruangah kan lungawinak kan hnangam daihnak a si. Ziangahtile Thla bung 1 cang 8 ah Thlarau Thianghlim a rung thlen tikah huham cahnak nan khat ding a ti. Wow. Ziangtin Thlarau Thianghlim a rung thlen tikah huham cahnak nan khat ding a ti. Cun kanmah lam ih beidong ding sul na tuah thei lomi na hmai a um ve ten, wow, Pathian a cangvai ding ti thei mi aw. Kei la ka ruatmi pakhat cu hitawk kan thlen tikah, tlawng ka kai, Pastor Ṭuan Phai in PhD ka kai tikah, ka ṭheh thei ding ka zum lo lo. Keimah lam ka zum lo lo lo. Asinan Pathian in tuahter ih duhmi ti ka zum. Cun a dang pakhat kan nunnak ah fiang zet ih ka hreh zetmi pakhat cu ziang ti le, tawkah association Mirang lakah Baptist Association minung ka 96 lai kan um ih ti, President ṭuan aw in ti in forward tikah, Pathian ih fialmi si pei maw ka ti. Ka hreh ngaingai cu Mirang lakah keimah rak mifim mithiam lawnglawng si, neinung hitawkah ram ummi si tikah, kei pa, hitawk ih ka ṭong le ka rualpi hrekkhat cun an fiang thei lo cu tiang ih ti ka Mirang ṭong a pai ve. Cucing ih President ṭuan ding cu ka ti, ka hreh zet ka thinlung te cun, Pathian nangmah ih tuahter duh le. Cun kum 1 sung ka ṭuan sungah khan Pathian in Mangbangza Kawhhran Association sungah piang le thleng awknak tampi kan tuah suak thei. Pathian in na sun tuah a duh si le, nangmah ih tuah theimi lawng na tuah si len, Pathian a cangvai lo ding video. Cun na nunnak ah na tuah thei lomi, ziangtin ka feh ding hmailam ah, ziangtin ka ṭuanvo ka ṭuan ding, na theih lo caan ah huham cahnak na hnen Thlarau Thianghlim rung thleng ding, mangbangza na nunnak a phuang suak sawn ding a si. Cun Goliath kha, David nunnak Goliath kha hmai um ruangah, Goliath kha an ṭih ṭheh, mi hmuahhmuah an ṭih ṭheh tiah. An ṭih ṭheh nain David hrangah cun ziang a cang ti le cu, Goliath a um ruangah David in kha, "Hei, keimah hi nan siangpahrang ding ka si," ti campaign zianghman a tuah ṭul lo, kam khat hman si zungzi lengah zia tuah ṭul lo. Goliath kha a hmu, an mi pawl an ṭih zetmi kha a hmuh tikah a va that, Pathian in amah hmangin Goliath kha thah tikah Israel pawl in ziang a ti? Saul in 1000 that, David in 10,000 that ti. Mipi pawl in, David hi Pathian in kan siangpahrang in hruaitu ding a si ti. Mipi ah Pathian in amah vindicator kan ti ding, God's vindicator, a hmuhtu, simfiangtu men si. Cun na nunnak ah na ṭihmi, na tuah thei lomi na hmuh tikah phang hlah. Damlonak a si thei, sum le pai thu a si thei, midang thawn pehtlaihnak ṭuanvo a si thei. Na dinhmun kha a har ka si le, "Praise the Lord, amen," nangmah na phuang suak ding ka lungawi ding kan ti thei ding thupi mi si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Come on, amen. Zumtu tampi cu kan thlacammi hi kanmah kan tuah thei cin lawng thla kan cam ṭheu si tiah. Kawhhran tla hi tangka ummi parah kan hngat ding si lo. Pathian i vision parah kan hngat ding si. Pathian ziang tuahter in duh, nangmah bulpak nunnak seh, mibur kan cangvai ah Pathian ziang a tuah duh timi parah kan hngat ding mi si. Cumi kha Pathian i huham cahnak i a nungmi kan si. A dungthluntu pawl khan huham cahnak i an khat i Thuthang Ṭha sim, Peter in Thuthang Ṭha sim tiah minung 3000 a piangthar, voi thum a phatsantu Jesuh a phatsan i Jesuh dungthlun sal ding hman a ning a zak i, "Kei hi, Bawipa, misual ka si, i tlansan ve naw. I'm not worthy. Kei cu ka tlak lo si." Cun Pathian a hmang te Thlarau Thianghlim rung thlen tikah bum, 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 Pathian Thuthang Ṭha simi minung 3000 an piangthar a si. Mi hnenah Thuthang Ṭha sim ding kha nan ningzak hlah seh. Kei Mirang ṭong ka thiam lo ti lo. Kei ka thusim ka thiam lo. Nang i ṭong nal le kei i ṭong nal zo nan piangthar thei lo. Pathian Thlarau hman dik lawng a si. Come on, amen. A thupimi cu kanmah nunnak ah lungawi sim khai Thlarau i a hmanmi hruaimi kan si ding thupi. Cun i tawk next slide kan zoh hrih ding i ti. Kan nunnak ah tampi zumtu kan nunnak kan lungawi thei lonak ṭheu kan dungah kan sim zo. Ziangkimi Thlarau mit i kan hmuh thiam ding a thupi. Ziangahtile Pathian cun kan tonmi hmuahhmuah kha amah i tumtahmi famkimter dingah a canter a siangmi, amah hnenah a cantermi seh, Satan in kan par kut a thlakmi khal kha Pathian a siang a si ahcun kan hrangah amah i tumtahmi famkimtertu men an si. Rom bung, Matthai 13 ah sungah, bung 6 cang 13 sungah kan siar hmai si ding i ti. Ziang hmuahhmuah pek ding kam ciami kan si. Hi tuah Pathian a uknak le remfelnak hawl hmaisa law ziang hmuahhmuah thil dang cu lo pek ben ding a si ti Philippian bung 4 cang 9 nak khalah. Cule ziang hmuahhmuah famkim in Khrih Jesuh sung ihsin kan Pathian in nan ṭulmi paoh a lo pe ding a ti. Wow. Thusuh ding cu Pathian cu a ṭongkam a pelh dah lo. A simmi vek cekci tuahtu a si. A ka ṭongkam a lakin i kir dah lo. A ṭongmi hi ṭuan suak lo in feh dah lo. Amah thupi sawn a ṭongkam sungah kanmah kan nung maw? Number one ah Pathian kan rian maw? A uknak kha a ukmi kan si maw? Pathian i uknak hawl hmaisa la, amah dingfelnak hawl hmaisa la, thil dang hmuahhmuah ṭuanvo ka lo lak ding. Kannih cu Pathian nih kan dil tikah Pathian i ukmi si hmaisa loin kanmah te, mah te ukawi, mai thu te sawhsawh i nungin Pathian kha hman kan tum ṭheu cu tiah. Pathian ukmi kan si hmaisak ding kha thupi mi si. Pathian thluasuah in pe maw pe lo timi nain amai ukmi, amai hman kan ruahmi kha Pathian i uk timi cu kan ruahnak ah Pathian a lal cu. Khua na ruahmi hmuahhmuah kha Pathian thawi khua nan ruah tlang ding a thupi. Na thinlung duhthusam hmuahhmuah kha Pathian thawi duhthu nan sam tlang ding thupi. Na kai suakmi hmuahhmuah kha na thinlung ummi le na ruahmi cekci na ka na suakmi si. Na tuahmi cekci kha na ruah lomi na tuah thei lo. Lamzin na fehnak hi ruat lo khin na feh thei lo ding. I that phah ma zong kan feh thei lo pi tiah. Cunah na ruahnak ah Pathian a lal si le na nunnak ah Jesuh simmi cu na nunnak ṭuanvo pe aw, leitlun ah ṭih a nungtu. Cunah cun ṭuanvo ka lo laksak ding i na ṭulmi hmuahhmuah kha keimah ṭuanvo ka lo lak ding. A hmaisa na nunnak i ap aw. Nangmah te cu a tlusu zomi, Satan i duhtawk i bum theimi na si. Na ruahnak kha Satan i duhtawk i bum theimi, na thinlung kha mi bum hmang a si, Satan i mizia keng zo ruangah nangmah i duhnak ka hngat lo. Nangmah i duhmi cun tusun thaisun hrang lawng na ruat thei. Kei ka lo duhsakmi, ka lo tumtahsakmi cu khi kumkhua hrangah a si. Nang i thinlung, nang ruahnak cun a niam i kei ka ruahnak cu a sang a si. Cun na nunnak hi ap men aw, na innsang ah, nangmah bulpak nan kawhhran ah, na thuanthu, na hmailam thuanthu ah, a zate na ap aw, na dunglam thuanthu hmuahhmuah cross ah na palhnak hmuah a cem zo. Keimah i ap men aw, keimah dingfelnak ring aw, na nung men aw tinak a si. Cucu hahdam, zumtu kan nunnak ah hahdam te, zalen zetin, phurzang zetin nun ding. Philippian bung 4 cang 19nak ah, ziang hmuahhmuah famkim in Jesuh Khrih sungin Pathian in nan ṭulmi paoh lo pe ding. Cun ah tusun ah kan zaten kan neih lomi cu kan ṭul lomi lawng a si. Kan ṭul hrih lo, kan neih lomi cu. Biakinn tumpi kan duh nain kan ṭul hrih lo ruangah a si. Come on, amen. Nan zaten cawng ning maw? Ka neih lomi cu ka ṭul lomi lawng a si. Pathian a lungawi thu sim dingin Pathian zianghman i pek bet ṭul lo. I pek zomi hi Pathian tumtahnak, ka hrangah duhmi, Ka ṭuansuah theinak dingah a tawk a si. Thla na cam tiah na duhmi thla cam ko. Mitthli tla in thla kan cam ko ding sinain Bawipa i pek tengteng a ṭul lo. I pek lo khal le nangmah ka lo nei cu ka lungawi kan ti thei ding thupi mi si. Pacang pawl lo su si nan nu Christmas ah hni lei lo dil sehla ti. Hni i lei lo le ka tlan ding ti si, ti na ruat ding. Sit pa tio. Nan nu hni lo dil. Himi hni de i lei lo sehla ka tlan ding. Le ka ra tlung nawn lo, ka nu nen ka feh men ding ti sehla, ti na ruat ding. Kan i si Pathian kan kar ṭheu tiah, cumi pek lo le ka lungawi lo, cumi pek lo thil ṭha, cumi pek lo, degree pek lo, Pathian ka lo, nam ka lo, mi fim ah i tuah lo, mi upatnak i pek lo le, kanmah i duhmi a phut i kan phut ṭul lo. Ziang hmuahhmuah Khrih ah a famkim in pek, kan ruahnak a ding tein amah kha lalnak kan pek ding ka thupi sawn mi. Cun leitlun kan nunnak Pathian thawi kan dawr awk tikah hin Pathian in in pek bet ding khi thupi tuk kan ruat i in pek ciami kha amah i hman ding sawn ah kan pek ding kha thupi a si. Next slide kan zoh sile cu kan ral pawl hmuahhmuah in nehsak zo. Leitlun ah nangmah nan um tikah, leitlun nan um tikah harsatnak a lo pe ding, leitlun in a lo hua ding ti. Rawngbawltu pawl leitlun in harsatnak a lo pe ding. Nan ti thu ka sut ṭheu lo sut sal sile. Satan ral si maw nan duh, a rualpi ṭha si nan duh? Tuisun a rualpi ṭha pei kan khawm. Ban kan phon Satan rualpi ṭha. Zohman an um lo tinak si. A ral na si tikah a lo do ding. Na ruahnak sungah na thinlung duhnak hmangin, khalam na duh lo zawng hmangin, khalam minung hmangin, khalam dinhmun hmangin, leitlun harsatnak lo pe ding. Sihmanhsehlaw John 16nak ah 33nak, keimah thawn nan pehzom awknak thawngin hnangamnak nan ngah theinak dingah hi thu hi ka sim a si. Leilung in harsat tuarnak a lo pe ding a ti. Jesuh ṭongkam si maw? Zumtu harsatnak na tong lo sile, cu cu mangbang ding sawn si. Zumtu pakhat in harsatnak na tong sile, mangbang hlah o. Oh, Bawipa ka lungawi si, harsatnak kan ton, leitlun i a ta in ruat lo, Satan i ta kan si lo, a lamtang kan si lo, praise the Lord ti men ding si. Zumtu pawl in harsatnak nan ton tiah nan mangbang hlah u. Jesuh i ṭongkam cia, leitlun a lo hua ding keimah i huat ruangah a si. Sikhalsehla ti, nan ral ṭha u, leilung cu ka neh zo ti. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih Thlarau na sungah a um in a neh zomi si ral kha. Cungah khalam lo beng le tun men au. Don't worry about it. Phang lo. Nan lam lo beng sile keimah ṭuanvo ka lak ding. Don't worry about it. You don't have to fight back. Nan sual a ṭul lo, nan thong ṭul lo. Keimah ṭuanvo ka lo lak ding leitlun in. Khalam lo thong ling ngai men u. Kan nih cu Pathian Jesuh cang lo pang ding kan i kan man kan rak thong tum ṭheu si thau. Mi na hmelsiat tuk ti le nangmah hman kan ti me cu. Mi na hmelsiat tuk lo ti le, Pathian man ṭha tuk i ti si, na mit ṭha lo si kei maw? Si zungah feh ni ka ti me na la. Si lo maw tia? Pathian man hi, wow, very good timi si si. Oh, na taksa, na feeling cu, na feeling parah nung hlah. Na feeling cu up and down a si ṭheu ding. Sihmanhsehlaw Pathian thutak sawn kha na kaan suak seh. Na ruahnak sungah Satan na ral a lo do tikah, misual nu, mi ṭhalo nu, na dam dah lo ding, natnak na nei, nang kha na thuanthu cu vek si, hmailam kha na harsa lai ding ti le, get behind me, Satan, Satan tlan aw. Jesuh Khrih i rundamtu si, Pathian fate ka si, kumkhua nunnak ka nei zo i, ka sungah Thlarau Thianghlim i, ka sungah Thlarau Thianghlim i a ummi cun ka ral hmuahhmuah a neh, i nehsak thluh zo si kha, na kaan ṭong suak aw, na zummi kha ṭong suak aw, na Satan i aw na theihmi kha na kaan suak tir hlah aw. Voi tampi kan palh, zumtu kan palh ṭheumi cu Satan hnenah a rami aw kha kan kaan a suak lio le, ai, kei cu maw ka ṭawnṭai tuk i maw, kei cu maw ka dam lo i, kei cu ka farah tuk i maw, kei cu ka thiam lo, kei cu hlasak ka thiam lo, kei talent kan neih lomi kan sim rero kha Pathian Thlarau riahsiatternak kha si. Cun na neihmi sawn ka si maw? Pathian fate ka si. Satan in a lo bumnak kha, khai a sil na si lonak pi khan a lo hnuk thlak a tum ring ṭheu ding. Cu kan ralpa, na ralpa a neh zo, Jesuh Khrih a neh zo mi si. Cross par a neh zo, na palh maw? Palh e, kei ti ka palh maw? Kan palh ṭheu ding sihmanhsehlaw, na palh tikah, aw, minung hi kan ṭhat thei lo zia kan thei sinsin i, kan ṭawnṭai zia kan thei. Pathian duhdawt zaangfahnak a sunglawi sinsin mi si. Come on, amen. John kuat khat bung 4 cang 4nak, sikhalsehla ka fale tla, nannih cu Pathian fate nan si, prophet dik lo pawl tla nan neh zo. Ziangahtile nan sungah a ummi thlarau cu khawvel mi pawl sungih thlarau nakin a cak sawn si ti. Na sungah a ummi thlarau nakin leitlun ah a cak sawnmi zianghman a um lo. Na hrik virus seh, government seh, thlisia ruahsia seh, na sungih ummi thlarau nakin a cak sawnmi leitlun zianghman a um lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Rom bung 8 cang 28 ah kan hmuh ṭheu ka si lo tiah kan nun ah kan duh lomi thlen tikah ziangtin kimah in Pathian cun amah duhdawtu le amah ih tumtahmi vek ih a kawhmi hrangah cun an ṭhatnak hrangah hna a ṭuan a si ti kha Thlarau kan sungah um zo ih, in rundam kan hmin ah kumkhua nunnak ngan a si zo ih, leitlun kan khual tlawnnak ah leitlun in kan duh lo pi tuah ding, kan ruah lo pi tuah ṭheu ding, sihmanhsehlaw cu hmuahhmuah kha mangbangza Pathian in kan hrangah ṭhatnak a tumtahmi famkimtertu a hmang thei ti kan theih cia tikah taksa in cu kan mitthli tla ding, taksa in cu kan cau, kan bang ṭheu ding. Paul in ziang a ti, kan cau nain kan thi cuang lo. Zohman ih theih lomi in ti nain, ho, minung tampi theihmi kan si thotho. Kan ril a rawng nain, kan farah, minung tampi farah pum miliantertu ah kan cang a ti. Huatmi kan si nain, duhdawtnak karhzaitertu kan cang a ti. Leitlun ih a lo hua ding. Sihmanhsehlaw kha pawl na tuarnak hmuahhmuah kha malsawmnak pungtertu men si. Come on, amen. Come on, amen. Wow. Bible kan siar ṭheu voi tampi cu a taktak kan par a thlen tikah hihi nunpi a har ṭheu. Cun nangmah na feeling ah nung hlah, na zumnak ah nung ding kha Pathian lo zirh ding. Na duh lomi thlen tikah, praise the Lord, amen. Hi ka duh lomi cekci hi ka thuanthu ah mangbangza a tumtahmi famkimtertu men a si tiah fiangte na hmu ding. Kei tla ka duhmi tampi famkim lomi ka thinlung ih kekkuai zanvar thla ka cami Pathian aw, hi vek lamzin ah ziang so fehter. Jesuh ka nunnak hi a laksak lo, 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 tiah thla ka cam voi ziangmaw zat a si. Asinain ka hmuahhmuah kha ka thinlung a hakmi, lungto vek nu le pa ih thu kha lung lo, zo ih thu man lung lo, keimah thu man ka lung cawk lo ka ti ka nak lai ti. Ka lung a ruh tuk ih seh sai cang kha dir hai dir thei lo ding. Ka nu le pa, ka pa tla in olten ka thinlung a hengter thei lo. Ka lung a ruh tuk ih ka duh lo zawng sim kle ka ni men ih an thu ka thlun cuang lo. Asinain Pathian in nun a sim tikah a na tuk ih ka thinlung kekkhuainak ding sawn kha thil a rak ṭulmi rak si sawn. Pathian ih hrem si loin Satan ka parah kut a thlak kha Pathian a siang. Cutikah ka thinlung a hakmi kha tu cu, Bawipa, ka no lai keimah ih duhnak ka feh nain, tu cu nangmah ih duhnak lawng siseh ka ti theinak kha vuakkhuai hmaisak ka ṭul men ruangah a si. Na thinlung kha a ne kuai ding kha ṭul. Voikhat lawng a tawk lo. Nitin tein Pathian hmai. Pastor kan ṭuan tlai caan a tisa suak ṭheu. Minung lam fimnak theihnak in thil kan ti thei ti kan ruat ṭheu. Zumtu unau pawl ka pa in duhdawt tla le, kan minung ah kan hngat a zik ṭheu. Sihmanhsehlaw nitin tein kanmah zianghman zero kan si ti kan theih ringring. Ziangkim kan par a thleng Pathian ṭhatnak a canter ih kan duh lo bik a thlen lai kha minung mawhsiat ding a si lo, mit ih hmuh theimi minung hrim ziang tikah mawhsiat ding a si lo. Kan ralpa cu mit ih hmuh theimi Satan a si. Cuih Satan cu Pathian neh ciami a si. Kan parah thil Satan siatnak a thlentermi hmuahhmuah ih kan hrangah tumtahmi famkimtertu men a si timi Joseph nunnak kan hmu si lo maw tiah, unau pawl in hua duhdawt zet ih a unau pawl hnenah a pa ih tilsial vek a fehtu rori siatnak zianghman ruahnak a nei lo. Unau pawl in hua ih khur an thlak ih an zuar ih a thawng inn ah an tlak, Potiphar inn ah thuphan an pu ih a fel zet ih hna ṭuan nain thuphan rori in thawng an thlak. Cu hmuahhmuah kha stepping stone, Pathian in Egypt ram ah Prime Minister can theinak dingah hmanrua men a rak si. Satan in ziangvek na parah thlentir khal le, kha hmuahhmuah kha taksa in cu na tuar caan um ding ih, taksa in na ṭah caan um ding, na mitthli tlak caan um ding. Sihmanhsehlaw Pathian in zumnak mit in Pathian kut kha hmu ringring aw. Jesuh Khrih tla kha ziang si in rundam tikah nuam zet ih kan ih sofa set parah to in, he, leitlun mi pawl ka lo rundam ding, motor nan ih motor ṭha ṭha to in, cell phone ṭha ṭha, Bawi Jesuh leitlun in rundam lo. Ziangtin in rundam? A duh lomi thisen suak rori in thlacam ih, ka Pa, a cang thei cu hi khuat hi laksak aw, hi khuat hi laksak aw, ti a cal ihsin thisen rori suak in a na tuk ih cuti thlacam ih in rundam laifang kha ziangvek si, a taksa a kor hmuahhmuah an phoih thei. Hrekkhat cun a taklawng rori si ding an ti. Cross par an khai, minung lam zohnak cun a mualpho seksek. Zianghman mi a tidam ih a dam aw tir thei lo, mithi kaitho, kaitho, kan zoh hnik ke cu amah le amah a tidam awk le thei le thei lo ti hnihsuak zokzetnak ih nautatnak sang bik a tuar lai kha nang le kei rundamnak Pathian ih tumtahmi ṭuansuah laifang a si. Leitlun mi hnaṭuan hmuahhmuah lakah a thupi bikmi president sinak le ropinak company milian bik sinak le leitlun tlanzuamnak a cak bik le hlasak thiam bik, leitlun an cawimawinak hmuahhmuahnak ih hnaṭuan sang bik miangmo kha cross parah na tuar lai kha ṭuansuah laifang a si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Nangmah lamah cun, aw, hi vekin ka har ka rethei, Pathian i tlansan maw si, ti na ti laifang kha amah thu sung na nung a si ahcun Pathian ih tumtahnak na nunah famkim rua laifang a si. Ziangvek na parah thleng kha si le, mangbangza Pathian in a tumtahnak famkimtertu men a si. Thlarau Thianghlim na sungah um ih a lo tlansan dah lo Pathian a um si. Lungawi lo thei kan si lo. Cun a neta ka sim bet duhmi cu ziang si ti le, next slide kan zoh si le, kan nunnak ah Ka Pa inn ah, a ti. Jesuh ṭongkam hi zoh hnik la maw? Ka Pa inn ah innkhan tampi um hi, a ti. Nan hrang umnak ka rem ding, ka ra ding, ka lo hruai sal ding, a ti. Zoh hnik uh, kannih cu hitawk ah kumkhua um ding kan si lo. Kan ruahnak kha fix Jesuh Khrih ah zoh ringring uh, a ti. Kumkhua nan umnak ding kha zoh ringring. Malaysia um pawl cu nan thei ding, Malaysia rat hlan ah visa nan ngah zo ih, American passport, visa, travel document visa, hi na visa, na ticket tin ngah hnu cu kan ruahnak hmuah cu American thleng si lo maw tiah. India ka um lai ah kan nu thawn kan neih awknak le rel lo, fapa pakhat te kan nei, pahnihnak kan neih hlan ah America ram ah scholarship ka ngah ih, ka lungawi cu kan nu thinheng deuh rori in ka hmu. Amah tha sut aw. Ziate kei tla ka awlokso cu nupi fate tanta ding cu ka har nasa si nan ka lungawinak hman ka hningam tuk lo kiangah khan maw. Ziatile nupi fate tlansan ih USA feh ding, fate nei lai ding si fawn dingah Moses ka um lo a suakmi si nauta. Asinan lungawi le India umnak hi lam ṭawngkai kha ka duh fawn si. India Law College ah, Aizawl ah Law College ka kai lai fang a si. America law ra zir ka duh. Political science le law zir ka duh ih rami ka si. Scholarship ka ngah ka feh tikah kan nu hrangah cun a nuam lo nain keimah sungmuril te cun hmailam saupi ka zuah tikah Pathian tumtahmi si ding ti ka zum tikah ti thla kan cam ih ka sim duh san sawn cu ziang si ti le cu leitlun a ummi pawl in America ram ah kan rat zik tikah India ummi rami seh, Kawlram rami seh, visa te kan vun ngah cia cun a Malaysia kha cu a ka ui tuk aw ti nan um ding ka zum lo ti, nan uak nan ra lo ding pi tiah. Kan daw sawn ti, ticket te kan ngah. Nih cun feh thlang ding, cute sung an feh thlang ding a ti. Amen. Praise the Lord, Pathian min thangṭhat si ko seh an ti. Cuvek hnakin hi Malaysia le Kawlram, India suahsan hnakin leilung tlunpi suahsan ih kumkhua nunnak ah sui hlir khatmi innpi ah kan nung dingmi, cu innpi ah ka lo hruai sal ding in titu kha kan ruahnak kan fix ringring dingmi si. Kawlram ihsin Malaysia a rami pawl hrekkhat kan kohhran member si dah, nu pakhat tla cu a fate ti mah kha, amah an pa thawn nu thawn rel hnih sawng an saimi si. A nu kha fate tuk ih motor trunk in an phur cu nauhak pawl khi maw, motor dunglam rori an ret cu. Kha kha nauhak pawl retnak a nupi khan rak ret cu. Cule upa pawl an sir tikah upa kim nawn lo khuia a si ti. An hawl ciam cu an hmu nawn lo ni, nauhak retnak an rak ret si, naute pawl retnak. Motor trunk sung rang Kawlram sin an rak phur an ti, hrekkhat cu nan tuar dah maw ka thei lo ti. Harsatnak mangbang rel ih thawngthlak hna an tuar thei, thawngtlak an poi ti lo. Ziang ruangah America ram nuam kan feh ding ti ruahnak ruangah si. Kan ih leitlun ihsin vanram a feh ding pawl cu kan dungtla thusimnak ka sim ka ti aw. Leitlun ah cun sui hnakhaih nei pawl kha tikal hrek hrawn sui hnakhaih kai le an fanu hmin tla sui nei ti vek tla an sak ka ti aw. Sui tling ti vek maw, ziang maw, ziang maw, sui ti vek an sak ṭheu ti aw. Vanram ah cun sui pawl kha leilung ih ukhe phah vek ih an phahnak si ding cu kan palmi kha sui lawnglawng si ding, lungman khung lawnglawng si. Vanram ah cun sui hnakhaih nan khaih le cu ukhe hna ih khaih vek khi nan si ding cu. Tu, hi tawh, ukhe khi nan hna khaih a vak ciamco lo, lo hnisan ciamco ding cu. Vanram ah sui hnakhaih nan khaih le cu, ukhe kan palmi a khaih ziang sa ti ka. Cu nan hmin hman nan thleng ṭul mi ning sui ti vek tel pawl ka ti aw. Ka sim duh san sawn cu, hi Jesuh Khrih nan hrangah umnak ding ṭha sawn ka nei ti. Minung kan nunnak kan nu ih pum sungah thla 9 lawng kan um ti aw. Cu a voi hnihnak leitlun kum 70 nung kan um, kum 100 nung kan um ding, kum 10 nung kan um ding. A rei, kan rei dan a bang lo. Leitlun kum kan nun rei le rei lo thupi tuk a ruat hlah maw? A thupi sawn kumkhua kan umnak cu step pathumnak ah kumkhua nunnak si. Kan thih tikah, taksa kan suahsan tikah, a hrekkhat cu kumkhua hell an tla ding, kumkhua vanram ah kan tla ding, vanram ah kan feh ding, vanram ah kan tla ding sawn ti, vanram ah kan kai ding kan nih kha. Cumi cu kan zate kan lungawinak, cumi cu ruat uh. Thessalonika Paul in ziang ti le, cumi ruangah nan zaten cumi cu ruatsan awla, nan ruahsannak khal ka thazaang pe uh. Thazaang nan laknak ding ih leitlun ah tangka kan ngah tam le mal ah si lo maw? Thazaang kan laknak ding cu Jesuh ra cing ding, in hruai ding, amah thawn kumkhua kan um ding. Kei cu vancung ram mi sinak ka nei zo timi zingtin ten sim sal aw. Zingtin ten na ruahnak thar tir sal aw. Thlalang na zoh ve ten vancung ram mi ka si. Pathian fate ka si. Thlarau Thianghlim ka nei zo. Pathian ka sungah Thlarau Thianghlim pek zo ruangah ka natnak pawl, in huatu pawl, Satan le thlarau sia pawl, hi hmuahhmuah ka harsatnak si. Rei lo te sung lawng a si. Curuangah cun Pathian in hi leitlun cu amah ka riannak dingah rei lo te sung men si. Hi harsatnak cu rei lo te ti na ruahnak ka sim ringring aw. Nangmah le mah sim aw ringring aw. Satan ih aw kha ngai law. Satan cun na ruahnak ah a lo sim ringring. Misual pa, misual nu. Nangmah Pathian kha lo duhdawt, na nu le pa unau hmanh misual an lo ti, na rualpi ṭha pawl misual an lo ti, na ṭhat lonak kha na theihngilh duhmi kha Satan a lo theihtir sal ringring. Cumi lak kei cu Pathian fate ka si ti si maw? Kumkhua amah thawn kum Jesuh nih hruai sal ding. Satan, nang hnenah ka feh lo, Jesuh hnenah ka feh ding si si maw? Satan kha thlarau sia. Ziang a ti Jesuh Khrih, Second Corinthians sungah ziang a ti le cu, hei dawk ah, harnak kan tuar thei ahcun amah thawn kan uk tlang ve ding a ti kha. We shall reign with him, with Christ. Ziang kan uk ding, sersiammi hmuahhmuah tlunah kan uk ding. Zoh hnik uh. Eden dum ah cu Pathian in Evi le Adam kha cawkhal fangah a ret ka ti, keimah ruahnak cun ti, hmuan kiltu fang a si. Vancung ah cun Pathian thawi Jesuh Khrist kan unau a si thlang ding. Pa ih innsang ah Roman bung 8 cang 29 ah Jesuh Khrist kan upa bik a si ding a ti. Cuih dinhmun Pathian innsungsang sinak ah kan nei ding ruangah na ruahnak kha cumi ah hngat sawn, leitlun na phurrit ah na ruahnak hngat hlah seh. Na tangka, na business, na tlawngkainak, innsang tuah, na unau a piangthar lo pawl thu hmuahhmuah khan thla kan cam tik kan mitthli tlak hmanah cumi khan na ruahnak kha lo uk hlah seh. Midang ṭha lo nangmah ṭonṭaihnak khan na ruahnak lo khat hlah seh. Na thinlung ah khat hlah seh. Vancung ram mi na sinak kha sim ringring aw. Lamlak ah mi in ton khale, "Hey, khuitawk ram mi na si le vanram mi," ti men awla tiah. Cumi ding khop in kan nunnak. Curuangah cun kannih hi Paul in fiang tuk in a hmuh tikah ti, Paul kha vancung ram ah a thlarau lak a si, a hmuhtir tikah a mak tuk lawmmam ih vancung ram ih ka hmuhmi pawl hi porhawknak ka hman pang lonak dingah a ti. Cu zumtu pawl kan porhawk kan hngal tuk pang ka ti phan um sawn si. Kan i nehmi victim mindset in ti maw? Ai, kei cu maw, ka dam lo, kei cu ka ṭawnṭai, kei cu maw, ziang bawmtu ka nei lo, kei cu cumi ka si tiah khami ruahnak kan nei ding si lo. Kei cu Pathian in bawmtu ding ret. Tuisun ah ka neih lomi thaisun ah ka ṭulmi cu thaisun ah Pathian in bawmtu i thlak cia ding ti na ruahnak ah khat sawn seh. Pathian bawmtu thlarau ka nei, ka theih lomi hmuahhmuah theitu thlarau ka sungah a um. Thaisun thu ka theih lonak thaisun thu theitu ka sungah a um. Cun na fate pawl thla na cam tikah, hrekkhat cu fate hrangah thla kan cam, kan nupi pasal thla kan cam, kan miphun hrangah thla kan cam sak i, kan miphun thu kan vun rel le, Laimi cu maw? Kan lu kan thing ciamco. Biakinn kan thlen le, "Bawipa, Laimi pawl thluasuah pe aw," an ti. Kawhhran thu ah thla kan cam i, kan kawhhran hrang Bawipa thluasuah pe aw, thlarau mi si tuk ka ti. Inn kan thleng, kan kawhhran cu maw? Pasal hrangah nupi nu pawl thla an cam i, Bawipa Pathian, ka pasal hrangah zumtu pawl thla an cam, so ka pasal hi rawngbawltu ṭha siseh, Pathian hmanrua siseh, an ti. Inn an tlung i inn hnen nu thawn rel tik le, kei ka pasal cu maw, thlacam rak rel le ṭhahnem nawn lo. Ziang kha ṭhahnem lo ti. Si lo maw ti lo. Nan thei dah maw cu vek? Nan thei dah maw? Cun khai thla kan cam i kan zum lo ruangah a si. Hi tawk biakinn lawng si lo, na pasal hrang thla na cam si le, khuitawk kha na thlacammi cekci kha na pasal thei ah seh, midang thei kha si maw? Na fate na, hrekkhat cu fate na thla kan cam i ti. Bawipa, ka fate Pathian rawngbawltu, nangmah zumtu ṭha siseh, si lo thla kan cam, midang hnen thla an cam bawm ka ti. Inn kan thleng i fate kan duh lo ve um, tlek, tlek, na pa maw na zon? Zuat zon, na vak tam te, na nu maw na zon kan ti. Kan ṭong hmuahhmuah kha a linglet in kan ṭong si lo tiah. Cun ziang hmuahhmuah kha kan par thlengmi kha, na fapa, na fanu kha an ken sit an tluk an bah tiah, nan kawhhran member upa pawl an tluk an bah tikah, phang lo thla kan cam zo si, nangmah Pathian duhdawtmi, Pathian fate na si, nangmah hrang na sim ve, nan kawhhran hrangah, kiangkap minung hrang kha phang lo u, Pathian kan nei si, phang lo, Pathian lo tlu tung ding sal ning, a tlu bah mi nan hmuh tikah, na sual si, Pathian lo hrem ti hna. Pathian a lo tung ding ni thla lo camsak zo si. Pathian na thlarau na sungah hna a ṭuan ding si. Mangbangza Pathian neitu na si, khatin minung sawn ni. Thazaang peknak na kan ṭong sawn ni. Nangmah nunnak kha Pathian lo hmang do si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumtu na pawl, nangmah nunnak khai thlarau kha na sung i ṭong suak seh. Na nupi pasal, na fate, na miphun, na unau, na kawhhran pipa, leitlun zum lo tu pawl na hmuh manah, thawngtla pawl na hmuh manah, hei unau pa, Pathian ih a lo rundamnak na thei lo maw si? Amah thawn kumkhua um tlang ning Pathian lo duhdawm ni. Na hrangah na sualnak maw leiba lo peksak zo i, cozah cun thawng lo thlak hmanah, na unau pawl leitlun mi misual an lo ti hmanah, Pathian in misual lo ti nawn lo, cross ah thisen lo tlen zo si, timi thuthang ṭha kha sawn kan sim dingmi sawn si. Cun zumtu na pawl cun lungawi lo thei kan si nawn lo kan ni. Ziangahtile hinah hin Rom bu, John 15 sungah, keimah cu sabit nge ka si, sabit hri ka si, a ti. A hrampi maw? Nannih cu nge nan si. Zokhal ka sungah nan um i, kei khal nan sung i ka um ci ahcun, rah tampi nan rah ding i, ziangahtile keimah tel lo cu zianghman nan tuah thei lo, a ti. Zianghman tuah thei lomi, Laimi, Chinmi, mifarahte, Mirang, midum, mifarah, zianghman tuah thei lo, tuah theimi nei lo kha Jesuh Khrih ruangah rah tampi rahmi Pathian le lomtlak, Pathian lungawiter theitu ah Jesuh in tuah zomi. Cuih kan dinhmun, leitlun kan nunnak, vanram kan thlen hlan ihsin, leitlun kan nunnak, Thlarau Thianghlim ih hrualmi, kilvenmi, damtirmi, cahtermi, thluasuahmi, cawmtu ding na hrangah a ret cia. Tuisun ah na ei ding na nei lo phang hlah, thaisun ah ei ding na ruat ding ah phang hlah, thaisun ah nangmah bawmtu ding Pathian a ret cia si. Kei tla ka thuanthu ka zoh sal tikah ti, a mak tuk ka ti Pathian hi. Nan thuanthu zoh sal uh. Tuiṭum ah pastor pathum tla kan thuanthu kan zoh sal i testimony kan sim kha kanmah kan porhawknak si, Pathian ih ṭhatzia kan simnak si. Kei vek minung tla hi Pathian ih i hmang thei ka khuaruahhar. I hmang thei ding ka zum lo lawlaw. Ka nauhak lai Pathian kohnak ka co nain i hmang thei ding ka zum lo. Kei cu nu le pa Christian hman si lo, innsang suakmi ka si. Ka ṭhanlen ah, cunah ka rualpa ro Malaysia um khin Ṭuan Ling le Hre Mang cu Sunday school an ong lo in ti ṭheu i. Sunday school hman ka ong lo, biakinn hman um lo kan khua, tlawng hman um lo khuate a si. Ka nu le pa le raithawimi innsang a si. Ka hung ṭhang Pathian ka zum tikah ti, ka zum lo Pathian hmang thei ding. Bible tlawng ka kai tikah ka sualnak ka mawh sinsin tikah Bawipa ka dam sung kei cu pastor ka ṭuan lo. Keimah vek hman hi Pathian ih i hmang thei. Keimah vek natnak ah ka taksa a cem thluh, thisen a kang thluh tiang natnak ka nei. Sual palhnak ah a tlusia cingcingmi minung ka si. Cuvek kha ka Pathian in zianghman tuah theimi nei lo kha tuihsun ah Pathian rawngbawltu i hmang thei si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Nang khal tuihsun ah ziangvek harsatnak na nei khal le, tuihsun ah dam lo pawl tla ka lo, thazaang ka lo pek ding. Kei tla hi tuvek a dam ringring ruat hlah uh. Ka na ka thi voi nga ro sizung ka kai, 1980 ramlak ka suah hlan ah Pathian i kham rero nain ka duh cuang lo. Ka thisen a kang thei, ka cawn hi a ruh lawng tang hitin ka kim thei, a ruh bak lawng tang. Job in ka ruh par ka vun a tang ner ner timi cekci kha si keimah nunnak. San sizung cu cun kam thisen lak hni in thunin Falam sizung kam i, sizung in suah ve ten, thlakhat sung sizung kam i, in suah ve ten hramlak ah ka tlan ci, inn ah ka tlung duh nawn lo. Ziang inn ka tlun ka nu le pa nan duh lo ti ka thei. Ka lung a ruh tuk, ka thih lai hlan lo ka ruahnak hi, ka taksa cem hmanah ka ruahnak ka thleng cuang lo ning timi pawl ka rak si. Pathian lawng thleng theimi a si. Pathian lawng hman theimi ka si. Zumtu unau pawl, tuihsun ah zianghman lo zero kha Pathian mangbangza a duhtawk ah hmang thei si. Na nunnak kha Pathian hlan ap aw. Lungawi thu sim aw. Bawipa, ka thuanthu, ka kiangkap minung pawl in in duh ciamco hai seh, minung ka rinsan thei kei tla. Cunah cun keimah minung in rinsan ding nei lo in, u le nau rinsan ding lo, rualpi ṭha rinsan ding nei lo in, minung lamah hngatawknak nei lo in, amah lawng rinsan ding in kan um kha Pathian duhsawn ruangah a si. Zumtu unau pawl, tuihsun ah zianghman lo kha Pathian in a duhtawk in a hmang thei si. Lungte kha na au tum le lungte kha hmang thei si. Vate kha hmang thei, ramsa kha hmang thei, lak kha ṭongtir thei Pathian kan nei. Ramsa hmang in prophet pawl rawl cawmtu Pathian kan nei si. Zumtu unau pawl, tuihsun kan ṭul bikmi hi in pek bet kan ṭul lo i, in pek ciami kha amah riannak kan hman ding lawng si. Zumtu unau pawl, lungawi lo thei kan si lo. Khrih ah kan dinhmun kan zoh si len, kohhran ah kumkhua nunnak a neimi vancung ram hmin ngan zomi, vancung citizenship kan ngan ruangah kan ral in nehsak zo, zianghman kanmah do ding ṭul lo. Ral cu keimah ih ral a si ti. Cunah kanmah leitlun kan nun a langte kan khualtlawnnak men amah a rat cing ding i a ṭong ve in hruai cing ding. Kumkhua kanmah ih sak ṭul lomi inn ah in umter ding. Sersiammi par hmuahhmuah thuneitu uk dingah Pathian in hruai lai ding. Cumi hlan sungte cu ziangkim kan tonmi hmuahhmuah hi kan hrangah ṭhatnak a tumtah famkimtertu men a si. Cozah thil a cangmi America ram ah zovek president ṭuan tiah buai ciamco lo maw? Campaign tuah lai ahcun nan tel duh le tel lo la thla nan cam le cam men uh. Pathian kut cungah hngat thluh men uh. Hahdam si lo. Company ah ziangvek a si le si buai lo music hla. Phang ziang thu ram ah phan ding um lo. Kan in cu Pathian kha kan Bawi, kan Pathian kumkhua kan siangpahrang a si. Amah thaw lal tlang ding, uk tlang ding, hruai sersiammi, ruatmi kan si. Ticu zumtu unau pawl, nan zaten ka lo sawm duhmi cu, kan zaten kan ding ke lungawi thu kan sim ke uh. Thanksgiving, revival si ve. Bawipa ka lungawi tuk. Hla nan sak tikah, Bawipa ka lungawi tuk. Bawipa nangmah ka lo nei ka lungawi tuk si. Zianghman i pek bet ṭul lo, Bawipa ka lungawi tuk si. Tucun kan zaten Pathian thangṭhatnak lungawi thu simin mah pumpak apnak nei, Bawipa i pek zetin hmang aw. Na tumtahmi famkim hram seh tiah. Keimah duhnak si lo, Bawipa nangmah duhnak ka parah thleng hram seh ti kan zaten thlacamnak kan nei cio pei. Bawipa kan Pathian, kan nunnak nei ti tuihsun ah nang in lam in hruai. Kan nunnak sin a ta si. Na kohhran sung kan i tla, nangmah rongbawl dingin in ret i, Bawipa nangmah lo rian dingin kan hrangah a ṭulmi hmuahhmuah in pek i, kan tuarnak harsatnak hmuahhmuah tlai Bawipa, aw, tuar theinak in pek, thazaang in pek i, theihthiamnak ziangkim hi kan parah hmuhthiamnak in pek i, na rongbawl dingin pitling sinsin na lam hruai lungawi tuk. Kumkhua nunnak vancung ram kan hmin ngan si zo lungawi tuk ka sim. Kei tla Bawipa in ka hmin na ngan zo ruang lungawi tuk ka sim. Bawipa leitlun ah nangmah Thlarau Thianghlim in umpi ruang ka lungawi. Fimzirhtu Pathian, nunnak lamzin thutak ah in hruai ruang lungawi tuk ka sim. Bawipa Pathian, tuihsun ah kan nunnak lam i hruai, nangmah i fate sia, vancung ram ah nangmah thaw lal tlang dingin nunnak i pek zo lungawi tuk ka sim. Satan i thlarau sia kan ral cu in nehsak zo lungawi tuk ka sim. Nehnak thu tuihsun ah thar kan phuang i, hi kohhran dodaltu, hi kohhran ah zumtu unau pawl dodal relsatu Jesuh Khrih min in nehnak kan phuang, Thlarau Thianghlim muam can ah nehnak kan phuang si. Leitlun ah a ro le kumkhua i amai Pa innsungsang, Khrih cu kan upa bik a si ding i, Khrih innsungsang, Pa innsungsang, Pathian innsungsang tel ding kan sinak ruangah leitlun ah rongbawl piak in sersiam ruang lungawi kan sim. Bawipa na min sunglawi thangṭhat si ko seh. Tuihsun ah i tawk a ratu zaten Kan parah taksa dam lonak Satan in hna a ṭuan ṭheu. Thinlung nuam lo Satan in hna a ṭuan ṭheu. Innsungsang buaibainak Satan in hna a ṭuan ṭheu. Sum le pai thu in pehtlai par Satan in hna a ṭuan ṭheu. Cu hmuahhmuah Satan in kan par kut a thlakmi hmuahhmuah a letza in nang cun thluasuah malsawm na canter zo lo ti kan sim si. Tucun a thar in nehnak kan phuang Satan le thlarau sia hi kawhhran Pathian fale dodal duhtu hmuahhmuah tlun khalah Jesuh Khrih an hmanrua cop cu le Jesuh Khrih min nehnak kan phuang si. Thlarau Thianghlim zalen zet nang cu kan hnenah la law kan sungsang ah pulpak kan nunnak kawhhran pawl kum ah Bawipa Pathian Jesuh hmin sunlawi in cawisang in leitlun kan nun sung hmuahhmuah khualtlawnnak ah a langte kan khualtlawnnak hi Bawipa nangmah na rat sal hlan lo lungawi supa te nangmah riantu na hmanrua ṭha leitlun ah kan lungawinak hin kan pehtlaimi hmuahhmuah in kan neihmi Pathian nang cu dawttlak Pathian nan sinak hi kan nun ah lang dingin nang rung phuang suak ve hram aw. Leitlun in pek theimi, laksak theimi, lungawi hnangamnak Jesuh Khrih ah nang in a famkimi, Thlarau Thianghlim a irhsuakmi, sunglam i irhsuakmi, lenglam i pekmi si loin kan sung i a irhsuakmi lungawi hnangamnak luangliam cu kanmah bulpak cio hrang lawng si loin kan pehtlaimi innsang, nupi pasal fate, u le nau, rualpi ṭha, hnaṭuanpi, inn hnen tiang le leitlun kan pehtlaimi hmuahhmuah tuisun ah online rak ngaitu hnen hnen khalah cuih na duhdawtnak, na zaangfahnak, na ṭhatnak, lungawinak cu a luangliam in thluasuah malsawm kan zate par a thar in burhsa ning rawn aw ti kan sim Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Thangṭhatnak hla, hotu pawl kan sawm pei.